Kardom, neli Samson Teron lapen peningve talk show Sixth Schedule ingdeng 87 kechoklo peningve, lasi itum along do peningve studio along nangchetongdun akehai Sir Rajen Timung, nangliphan akiru pi parpiklo lapen Kathar sir nangliphan tame akiru puthot pithulo. Lasi peningve itum kachethan nangji athepi ke lahenlo. Munapek halabangso ahut Ambedkar akehai si japonlo lapen alangli kematha pensi hala toklo lapen kacheplang koson ma, ija alangtum akhei mate kheiso atum aphan kosonsi akur kangtui kachekrong atum kechariponlo. Laso aphuthak lasi haladak kipu lasonlo, bangphu kangvai ahut jasemet la candidates, la election ahut punon lapen kaprek kaprek asai along tame akur kangdai atum aphan lapen bimuchot atum aphan lapen inglong aso Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan tame ingvai kengvai ponpon bangphu. Puvoiphit sitame halatum angbong pen tame akethekthe aphansi kangvai. Lasi kopi pusi lason abidi mate la akur kangtui kachekrong atum kopi pusi lason akethekthe aphan ingvai rong titilo. Lapen non ilitum Karbi Anglong ta lasonsi nangkacheplangsi theklong sir, laso aphuthak nangli thantha. Ladak Punapek pu isi Ambedkar si ketok, Punapek pu la Indian history along longponji, la Pune ke, non ke Pune pusi pulo, aphrang hoi Puna pusi pu, lake ha Maharashtra anatthu bodi. Amatsi haladak isi lamdon chetoklo. Halabangso lamdon kechetok la backward amonit atum, akhei atum aphan kopusonsi kapangtui thekji ma pulo. Amat hala akur kangtui pu kachekrong atum, Hindu atum ke akur kangtui pu dodo apot jo. Itum Karbi ba Naga Chomang atum thu ke akur kangtui kangdei ave. Ilitum ke ejat ave. Ta halatum ke akur kangtui kangdei do. Lama si la akur kangtui, akur kangdei pu atum aphan ke kaita kedongsit, jat abidi pen seta kedongsit akarbar klemver. Lama si hala Punapek along ta lasonsi pulo, nangtum aphan chehoman pensi, chingbarchit pensi, hala assembly along ba parliament along ta dodun nangji pulo, la kipu ke, amat halaso ke council pusi do rokom, India Council, haladak ta dodun nangji pulo, chingbarchit pensi pulo. Amat haladak ketok thu abang ke ladak Ingraji pen dak ketok lapu helo jo. Dinglen oji jo, different classes of qualifications were set down for different classes of candidates. From candidates who came from high caste Hindus as Brahmins and the allied communities, those with the highest qualifications were selected. Bamun atum angbong ke lake ketheknei ketheknei atum aphansi election along papehai lo. Ingvai po. Ingvai lo. In the case of the non-Brahmins, those with low qualifications were preferred. Bamun kalidet atum angbong ke qualification kave atum, lo porhedun seta certificate ta kenam atum. Lapen kapachobei pachokei labang poisa kachonghudun lason atum aphansi ingvai titi pu ladak ketok. I don't say that it is true in every case. Kado MLA song cheplangpet kali tema pu jo. But the general result was that of the candidates selected by the Congress. Congress atum halabangso ahut kangvai. The candidates from the Brahmins and allied communities were the most highly educated candidates. He highly educated. Hala Congress atum, halaso ke Congress helo apot jo, ruling party lo apot. Latum abang ke la Bamun atum, ba men Kshatriya atum angbong pen ke aketheknei ketheknei atum aphansi kangvai titi pu. Candidates from the non-Brahmins were moderately educated. Hala pen Brahmin kalidet, hala OBC mane ni atum, Vaishya atum, pini ni atum aphan ke, Kshatriya atum abang aphan ke, Vaishya atum aphan ke, lake thek muchot atum aphansi kangvai titi. Thekthedet khangjang atum aphan vai, thek muchot atum aphansi kangvai titi. And from those untouchables, lapen la akur kangdeinei, ke-ot anta Pepho ta longle. Pepho ta longle, untouchables, pepho ta longle eri pen. Eri pen ke eharchi an ta, aharchi an ta nangpepho longle pu ason. Latum abang aphan ke just about literate se. Amen chetok thekchit lason atum aphansi kangvai pu kethek atum aphan, ala BA, MA atum, lawyer kepass atum aphan ke, law kepass atum ason son aphan ke ingvai avelo kethek atum aphan ke. Halaso ahut ke IAS pu kave le, ICS pu do, ICS retire tang ho pine atum aphan ingvai avelo. Lapen provincial service kethek atum, la keklem tang atum heihui law kethek atum aphan ke ingvai avelo halaso. La backward atum aphan ke, bisar alam non Karbi atum aphan ke, akethek atum aphan ke ingvai avelo. Halaso ahut pen ta. Lasi hala itum ning do, hala Semson Sing Ingti alar Khorsing Terang aphan ingvai rong. Semson Sing Ingti ke BA si kepass thekser apot, lake ha Delhi bethe ta dam un. Chingki ta chingkidun unjok pen ta. Khorsing Terang abang ke manthu si kejor lapen kani si kachojor pu ma jong. Class kepass ta class thom pulo ne pilo ne ana. Pen Karbi ta kali alangli abang ke Dimasa amonit pusi pu. Alangliphan ingvai rong. Lapu halaso ahut ta. Lasi non anta lason bomlang pule da ketok. There seems to be this system of selection is very intriguing pu. Lason aniyom kangvai ke mathadam meme khangjang pu ye. Intriguing, pine ding khangjang pu, mathadam meme khangjang pu. There seems to be a deep laid game behind it. Lason kangvai titi ke anung anatthu ke, mane ha arlo pen ke isi a-game do la, la akur kangtui atum, Sharma mane ni atum, le a-game thik peme titi do, kopi apotsi la kethekte atum ka aphan kangvai titi ma pu ye. There seems to be. Anyone who studies it carefully will find that it is designed to allow none but the Brahmins and the allied caste to form the main part of the ministry and to secure for them the support of a docile, unintelligent crowd of non-Brahmins and untouchables who, by their intellectual attainments, could never dream of becoming rivals of the minister folk, but would be content to follow the lead for no other consideration except that of having been raised to the status of members of the legislatures. Oh, yes. Nara ko, mane, lason kethekthe atum ingvaipo, anke lake docile pule ya. Docile mane pu ingvai, pu ingvai phit te pu krepdun rok, pu ingvai phit te pu krepdun rok, pu aphu pu thengjing ta lapu ta pu lason domdun ho, lason atum aphan lasi non ilitum ta lapu lapen dak kipu ke Bamun atum pu ke ya, non ta ilitum chini, ilitum dak Karbi Anglong kangtang nei ke la ilitum CEM, EM, MLA, minister atum aphan ihili ingvai phit, ihili ingvai phit ke lake ilitum chinilo, Himanta Biswa Sarma bodi. Ya, lason je. Lasi laso akam ke non det delo tangmo. Halaso pen dak punapek ke lake ajir ding olo punapek ke, punapek ke do aningkan ke neli mo pen cholangthu peme medetlo laso punapek kedo ke ajir ding len khangjanglo. 1930 aningkan jo. 1930. 1930 aningkan. 1930 aningkan la. Halaso lasi, halaso Ambedkar ta chinidunlo, Ambedkar hala ta a-member dunlo, amatsi lake chinidundetlo. Amat Ambedkar ke thekser, alangliphan ke ingvai avedet titi lo, lapu ya. Si mesenlo lasi non la ahormu abang ke lalo sir, lasi laso a-formula mate lason asai kedeng ke lake non pen kalilo. Non pen kalilo la. Ko ani pensi itum, ajir ding, ajir ding lui pensi itum kedeng mane. Lake akur kangtui kachekrong atum si jasemet laso a-formula abang ke itum ladak kipu, halason kethekthe atum ke lake kunu rokom hala CEM, EM ledun chethan ta kotolo lo puli yo. Minister, MLA cheplangdun loklo, MAC cheplangdun lo kotolo. Lasi latum aphan ingpei phit seta krepdun rok ta choklo, lapu le yo. Halatum ketoi aling ta, oi, lapu oi. Pima kipu ta latum arjupo. Arjupo lake, lasi docile pulo lake. Lasi kangvai latum aphan ke kopi pusi kecharli ke-ong in, nei, nei aphansi kangvai ma lalo hedi. Kalang. Ahormu abang ke kachotoi longji aphanlo, aning hang aling la kur kangtui kachekrong atum. Oi, aning poisa tangka anta pon-et longji aphanlo, lapu yo. Than aling sitame phere jupo latum abang ke, lasi lason le. Kalang lo. Lalo. Ilitum aphan tovar le selam ledet seta jok ta kepu abang avelo. Lapu yo. Development lo ke pu pu thubompo, lapu yo. Lalo. Lasi chorolo sir nangli Ambedkar akehai. Oh, chapter, Doctor Ambedkar on Poona Pact pu laso kitap po. Page abang ke 67. Apa ya? Throksikep, 67 dei. Lalo. Jullundur si keselam la, Punjab. Punjab dei. Bhim Patrika Publications. Lake nanglitum net along le Google along le dam ta theklongpo, labangso aluthui aso le nanglitum charli ingtung pulo tangte, aluthui aso amen ke Doctor B R Ambedkar on Poona Pact pulo. Lasi lale nanglitum Google along tame click lote search lote nangtum longlokpo. Lasi non damthu philo nang, lasi non ilitum Karbi Anglong kosonsi kacheplang bom ma, rat chari anat sitame lapen kaprek kaprek akrom sitame itum theklong bomlo. Ilitum songja atum aphan ke thekthe puke pubom. Thekthe lapen klem thekthe puke pubom, luvok puke pubom sitame aphi si chibordun phrung titi. Kopi apotlo, ilitum songja atum. Lasi laso aphuthak Timung Sangho aphansi neli arju paprangpo. Kechengsi. Kopi apotsi itum thekthe pubomlo, puvoiphit tame hala ke thekthe aphi sitame bordun phrung titi. Songja kethekthe aphi dun, mane, kadokave ta dunthu phrung pu abang ke lapu ho. Neli jongjong kachini dam ateng pen pulote non kedobom CEM, EM atum aphan tame, ongdung atum ke latum chokche puji, ipu ke. Lapen EM atum aphan hai tar pulo, latum keklem chokche puji. Seta kedunthu bom ke lahelo, ilitum dak ta chethan bomlo, je mane ke hemso bill kelongji do. Mane ke jo paikhana hem la barpi barso kedam hemso laso bill do. Mane ke pine pina jo ring a bill do ta ho, lahai he. Lahai apotsi monit atum kachetongdun titi. Neli kachini dam jongjong ke. Lapen rong rup ajon tame chingthurpiklo. Development pu kipu abang ke lahelo. Non le nanglitum dam sitame thekdam longji lapu dak Lumbajong along sitame. Lumbajong along ta nangli jongsi lapu Tariadong anat. Lapen ha kopune, Mijung anat. Nangli jongsi dak damlo pote, non pu anta ring alang anta chosok dunlongle atum dopiklang. Setame PHE department pen every year along 100 no suse kaita ring ke paper work sate ke eta latum non ana rong asor atum long vangve. Lasi lalo non abang ke ilitum songja tame chokche pulo, thekthe pulo, latum klem thekthe pulo tame dunphrunglo. Lalo ya, neli lasi, karju atum abang ke lasi jongsi ilitum latum pen chepejokji pulo tangte kopi abidi lo ilitum keklem nangpo lake. Ake ai neli Kathar sir aphansi, nanglitum putha to labang ke. Chepejok nangji abang. Chepejok nangji pu abang la koson abidi lo. Koson pensi itum ke chepejokpo. Non ilitum amonit ke hedi, non neli dangthak dang naklo. Ilitum amonit atum ke election kopi pusi kepado ma. Kopi athesi vote kejok ma. A meaning. Laso a meaning kachinine apot. Chinine khangjang. La election nanglelo pulote, nanglitum theklong, ilitum kadokave theklong. Non la ilitum asar kethur ahut ta lo, kedamtang neli karjap ahut ta lo. Tangka kehang lapen ok an kecho la-an si chinichot. Phak ok kecho. Phak ok kecho. Pen an kecho. Party nangpinon. Vote nangjokpo. Anke neli kedamtang MAC ahut la-an chini inut areng hai pulo. Sir, 500 jongsi nangpi pulote neke vote nangjoklo. Lapu anu nangpu abang do. Lasi lalo he, non abang neli kachini dam ateng ke, laso phak-ok kecho, laso hor kejun pen ajoksi ilitum ke thekser abangphu aphan ke itum miss dundet titilo. Pludun do titilo kangvai kali. Dun tulo lapen kalang invite titilo non. Athe horjun rong pulote konatlo, iphu rong ane pu ke lake. Hala election ke avi aphansi berdam thuklo ta theklo ta ke. Lasi neli kipu kangtung abang lahelo. Ilitum kopi apotsi aphi dun prung. Ba kopi athesi ilitum mesen a-leader kali pu ke ilitum pubom, bonta chinilo he, kopi apotsi dunbomlo. Pulote lake nangli jongsi chini peme, chini plot pulote nangli kedunji akam avelo. Neli kedunji akam avelo. Lasi neli kachini ateng te la athak ke chini pubom he tame arlo akarsik alam abang ilitum chinine. Democracy pu meaning abang ke ilitum akhei ke chini peme melang pusi neli a percentage ahisap le langdamlo pulote, aphai le langdamlo pulote, ilitum pong elang bon kachini. Lasi neli rat aphan isi pachini kangtung, la picture do yo, neli along, la Facebook alongsi neli kelong. Lasi lahenlo, a picture abang ke la, if only people understood their true power pusi pulo. La kechengsi along abang ke lahenlo, neli kachini dam ateng ke, lake songja lo, ilitum si rat atumlo lapu ke ho, lasi ilitum si pehailo labangso songja aphan. Lasi ilitum ining kehang si pehailo, lasi la number 2 a photographs along abang ke lahenlo, alangli keklem chokchedet tahai pu. Lasi inut abangphu la abang ke oppose lo. Oppose lo amat alangli abang ke labangso songja leader abang ke ketheng laso amonit aphan. Inutvet. Inutvet. Si karyap nun. Angthin the-o abang laso amonit. La inutvet setame chokche pu ka-oppose hai abang lo lake. Ne pok dokok ke pu ningjeje abang lo. Ningjeje abang lo lake. Phak-ok lapen hor tame lake, kirim re abangphu lo. Anutvet ta angthin chepathi lo. Kachalak le lo. Karbi atum ateng ke politics ke thekthe lo, kachalak le abang lo. Kilu pu he. Kilu abang lo. Kilu abang lo. Lasi la number kethom along abang, ladak ke number kethom lo jo. Ladak abang ke labangso asongja ilitum kachongvai asongja abang keklem chokche-olo, lasi ka-oppose abang ta do-olo dak ke. Bang throk bang Bang throk ne bang throksi ne dokoklo. Lang bang throksi. Anta la a-leader abang ke corruption pipin ta klempiklang lapen rat aphan kepisung lo akam si klem la ari along lang yo. Hala arrest damnon pu SP aphan pupo he. Pupo. Hala aphan arrest non, hala aphan arrest non pubompo, papebeng nangji pubompo. Anke lala pupo he, nangchedam non pen pebeng iko pu ta ningje hai tu ne. Sap ta sap pu la, la, la ke. Lasi la number phli kechok along abang ke, angton arat atum asi thurpak lo. Lake chokche pu. Lasi asongja abang ta la rat atum aphan akeng chardom nangkoklo dak ke. Lasi neli dak pen ilitum Karbi arat aphan pachini kangtung ke lahenlo, ilitum democracy. Lasi rat atum ajakong ilitum abang chini peme nangji pusi ladak neli kethan mate kejong dam kangtung. Lasi ilitum alongsi, rat alongsi, ilitum alongsi jakong do pu ilitum chinidetlo pulo tangte songja atum akeheno akam klem ahelo lapen ilitum si latum aphan kepahai keperem ajakong jongsi chechini peme pulote lake akeheno asongja ke jonghe sitame ladak ke kam heno ke lake klem un-elo. Lalo lasi ilitum democracy abang ilitum chini peme nangji. Lalo te mo pen kipu ason dak saksi aphi dun prungprelo, Timung saho. Bor dun prungprelo. Alang. Di. Epok selang bo abang itum pudamdetlo. Lalo. Lasi non pen abang itum chini nangpo. Pini ta chetong neli inut banghini atum aphan di. Labang ke nimarli atum aphansi chetong. Kopulo ma aso asa a-bill dokoklang laso apotsi jo. Cho-arting un-e ta chokchedetlo non ke. Lasi pulo cho-arting ke cho-arting dun. Setame nangli party along dovek nangji pupe. Je non ke laso government along apotsi laso government alongsi dodunvek pensi kam klemdun nangji pu kali ke. Kali mati. Kalang. Tender lo pute ese kadokave aphan ta lake. Lake. Kam kechohang un ke lake nangli ta. Oh, kopune me. Akehai, Modi akehai si ilitum Prime Minister lo. Lasi BJP aphansi alangli Prime Minister chotji pu ke lake. Kalidet pu ke. Angton isi aphan lo ke mati. Kalang. Kaprek opposition atum aphan anta langpon nangpo lake. Alam et nang. Lasi non ongdung atum ke lahelo, nelitum ke neli ning dolo. Pupo, aning ke dolo pupo, mane akam abang ke kalili kalili si klemdunbom. Pulote lake kopusi ke khei kachingthur lang ba longri longpat kachiraikom lang. Poisa ke hang ke la election ahut chot kali. Inang neliphan ke neli along vangthubom lang non anta neliphan remdet aphi anta he. Election remdet aphi anta neli along poisa nang antum vangthubom lang. Nangli ta ako election thurji lang ke pu nangputhu. Pusi hem ke si damji aphan poisa ave si nangrapdun tha pu kaita. Lason jo alam abang ke. Lalo sir, lapen non damthu philo na. La ilitum Autonomous State kehang ta jirding piklo. A provision itum Indian Constitution along kejok mate kethapon tame ajirding piklo. To office tame ilitum cholong thekthedetlo. Ilitum Karbi arat atum. Meghalaya atum ke longloklo. Halaso ta ilitum ta kelongdun nanglo. Setame ilitum elected atum kethekthe pen ajok ilitum Autonomous State a provision do setame itum pa implement dun thekthedetlo. Lasi non kopisi atovar dolang ma pusi ilitum ahut pen ahut chethan ponbom iti. Lasi penang an asongja atum pulo, MP, MLA, CEM, EM, MAC atum do anta chi-resign lap nangji. Jongsi Hemprek le kepalongvekji te pusi pulo. Seta penang an asongja atum kipu ke resign et lote Hemprek longvekpo ma pusi kachethan ba neliphan ta nangkarju. Lasi laso aputhak resign lote longvekpo ma sir, laso aputhak lapen ko-an effect damji? Lake laso aputhak mo pen kachipubom a democracy alam lo. Constitution, democracy alam lo, election, law of election pu alam lo. Lasi ilitum le long longle longji ma pu ili le pudun thubom seta. Abinong ke kachini kangtungte lo, lason nangkarju tutu ke. Kalang. Kachini kangtungte athema hala APHLC ahut ta. Ilitum Hill State kehang ahut 1992 aningkan. Election thurdunlo. Election thurdunlo amatsi aphrang pen chipu-etlo, itum ke election thurnang, lapen longlote itum state hang nang, lapen kehang jongsi nangpipe te itum resign et nang pu. Akam che-o-et nang pu. Amatsi ilitum che-o-et. Ilitum. Lalo. Kali. Kali halaso ilitum kali hala MLA kehang itum che-o-et. Lasi non ta election le haira che-o-et lote, lake constitutional breakdown pu lake. Breakdown, crisis. Mane laso crisis, constitution ateng pen klem un-edetpo. Lahelo det kekim aron pen klem un-edetpo. Kam chipichun un-edetpo la central government atum, state government atum ta. Anke alanglitum, ilitum aphan state nangpipe te upai avedet nangpi nangkokpo. Lasi ilitum non amat ke kipu, kadokave le kipu kali, lason resign lap nangji pu ke itum APHLC atum si kipu. Nelitum, neli ke ketok pen amat ta pulo, lapen meeting along ta ningjebomlo, lapen isi a-meeting along ke ilitum minister kehai aphan ta nelitum choningrilo. Je nanglitum resign et nangji. Resign et lote, nelitum election dothu dia, laso a-law ateng pen lote chiklo jon throk aphi election dothu nangji. Athema elong adim ke MLA ba MP ba MAC avepin ke do un-e la law ateng lo. Lasi la pulote det kiphuk cheplangdetpo. Lasi det kipiphuk non dak apot. Lasi election ke dothu vek nangji chiklo jon throk angbong. Hala chiklo jon throk angbong kedo ahut, ilitum kadokave ta thurdundedet nangpo. La non BJP atum, non ke BJP apot jo, la BJP atum resign et lote, alanglitum la state kehang pen ajok, lapen la Sixth Schedule kapangtang pen ajok, Sixth Schedule ateng law kaselamji pu, alanglitum ba ilitum ning kehang pen ajok, la klem longledet, hang longledet, law ta selam longledet pen ajok, alanglitum lapen autonomous state ta nangpipedet pen ajok, alanglitum laso aputhak si alanglitum resign nangji. Anke resign det lote hedi, ilitum resign det lote election dothuji chiklo jon throk angbong, chiklo jon throk angbong election dothu lote, ilitum jok ta thurdundedet nangpo. La BJP non kethurtang atum si resign et lote alanglitum aphansi pehai thulap nangpo anke. Ilitum rapdun-et nangpo. Independent atum ta thurdundedet nangji. Anke independent thurdundedet lote uncontested pu mati. Election ta avedetpo anke. Hala vote kejok akam ta avedet, hala alanglitum hai thulappo. Anke hai thu-et lote anke ilitum ta ning arong alam lo anke. State aphan ako puthu-et nangpo, India government aphan netum aphan nangpinon. Netum nge pulote ako resign thuji. Pu nangpo amatsi ako nangpipedet lote ako resign thu nangpo. Lasonsi ha Meghalaya Hill State kehang ahut ta klemlo, na 1962 aningkan. Lapen Telangana atum state kehang ahut ta chu 2013 aningkan alanglitum ta lasonsi klemlo. Resign laplo. Central government along kedodun a minister atum anta resign laplo halaso. Lasi halatum state longloklo. Lasi ilitum ta lale klemlote longledetji pu abangke lake matha nangnelo, longvekpo lake. Lapen inut banghini atum kaningje songja kethek, intellectual pu kachipu atumlo. Lasi jongsi lam nang-arjulo he. Jongsi resign laplo pulo tangte parliament along kosonlo itum Hemprek alam kaningjedunpo pusi nang-arju alam nang. Lasi resign laplo pote ilitum bangphu chotoi dun, ilitum a-representative ke avedetpo mati hadak. Vacant po hadak. Lasi kosonlo ilitum ase angtong paledunji ke pusi nang-arju. Ase angtong ke chu ilitum MoS kasohi hula, ASDC atum kasohi ahut ta, kehai ahut le kasohi kali bo latum ta. 1995 aningkan ke latum election haihelang bo. Bang alam arjudetlo ke de laso ahut ta. Lapen nelitum 1962 aningkan nelitum APHLC atum ta lata nelitum haladak ningjedunde pu keputhu netum abangke. Halaso ahut ta la Assam Assembly ke netum nangne pusi netum akaprek assembly nangji pusi kehangtangdet le, nangtum along netum nangdodunde pu. Lasi resign la. MP ta, halaso ke MP abang ke resign si. Athema hala ke MP abang ta lata APHLC amonit. Lasi nang abang resign nangne la, la netum ta chokji la pujo. Lapen MAC atum ra resign ji. Athema MAC atum ta sob la state kehang atum saisi. Lapu halaso abangke. La APHLC atum si ka-control. MAC aphan ta lapen Majority hadak, MP aphan ta. APHLC atum mane. Kata non ilitum abangke lapu thu kali thudet non, non ilitum abangke. Kalang, kalang. A situation halabangso le prek non e prek. Non abangke ta la abang e prek prek. Lahei alam abangke. Ta mane, neli kachinidam ateng ke lapu helo, je non kedobom, non kacharibom a-leader atum sitame, MP, MLA, EM atum tame, rat angno ke Hemprek alam aphansi ningjebom mati sir di. Lasi, jongsi chedon ra alanglitum ahokpet khei aphan lapen Hemprek aphan pulote non nangli kipu alam sitame alanglitum jitu niki APHLC atum keklem akam ason aphrang lapen Telangana along jitu niki bang resign ra ason thakthaksi alangtum resign lo pulote haladak assembly along ilitum a-representative avedetpo pu abangke kalilo athema lake, ladak ako ingthai vangpo ke. Kalang. Latum keklem. Lapu avedetji aphansi keklem. Kalang, kalang. Oh. Lapen Pedokoklo te lake constitutional breakdown kali thudetji po ke. Kali thudetpo ke lake. Anke inut amonit hangdunkong chot ke halatum kethang ta nanghangdunkong non pusi pupo, nanghangdunkong mesenlo. La constitution le phuk phechitlo te mesenlo nanghangdunkong non. Nangtok hangjilang ta akethe ta mic nangjilang ma pusi bang ke puji. Microphone ta akethe nanglang ma pu hangtha puji nangtokpi-et pu puji abangke. Ako lason abangke. Ako si sir, jongsi penap ke kachi-resign lo ho pulote non alom ke prapik birta ke leke, social media kadokave assembly along anta hur chududi kopi athesi kachi-resign lo. Oi. Anuttin MP, MLA atum an nangchinidun-etpo. Kalang. Lasi ake kopi pusi kachi-resign lo. Ako le ningje longledetpo pu kali. Chiklo throk aphi ke re-election doji ke. Re-election doji. Anke haithudet ilitum pehaidetpo ke. Ako ningjedun thu longlepo ke. Chiklo jon pho throk ako ningjedun thu longlepo. Ako longledet ke den ni ke resign jo. Lapu jo keklem nangji lake constitution ateng lo lake neli ning hang ateng puta kalilo. Kalang, thang kalang, kalang. Ladet kekim aron alongsi ketoklo lake. Kalang. Lasi lalo hedi. Lasi non langdamlo pulo tangte Karbi Anglong ke 12 lakh soselo di. Karbi Anglong pen population ke. Lasi jongsi ilitum a-MP ba MLA jongsi chi-resign detlo pulo tangte 12 lakhs amonit angholo pu nangli kipu he. Kalang. 12 lakhs amonit angholo lapen arilo ba akeng lo dei. Lasi jongsi latum chi-resign det pulote neli kachini ateng ta labangke alangtum aphan ajat ta klem nodak po ke mati, klem bang avedet po labangke pressurize po. Rat atum si hangjopo lapen lake government atum along tame lake si pressure dokok po sar lake. Kalang la. Chethengthepin pen, chechokchepin pen lake. Keklem nangji akam lake. Democracy pu lason helo. Lasi non alam abangke ilitum Karbi Anglong a-MP lapen MLA, EM, CEM lapen MAC atum chi-resign haiji ma haihe ma lahelo alam ke. Alanglitum jongsi Karbi aphan chinghon pulote chi-resign haipo. Ako ilitum rapdundetji mati. Kalang. Ilitum rapdundetji kadokave aphan neli ke choningrilo la, Karbi Anglong adang isi Dimasa, Dima Hasao adang isi atum aphan ta choningrilo. Alanglitum pa-resign nang, ilitum thurdundedet nangji, alanglitum aphan pehai thulap nangji. All political parties kadokave ta, independent atum anta. Latum aphan ta thurlong nangji. Thurthedet nangji. Jongsi autonomous state jongsi kenangji pulo tangte, lahelo itum kachedan nangji akimi atovar lo, akaprek ke lake. La ini itum rally dopo hangjo chot lahelo abang ke lake hangtha pu mo pen niki putang ateng lo, mike ta nang-oilang ma pusi bang pusuji. Lapen non ke kachetheng kachechok ke non ke lake applicable kali lake. Kalang li la bang. Lake nangkenep po helo lake. Lake kejut lo lake. Kejut lo lake. Ingsamjin pen. Lasi bang ke chechok tha chetheng tha pulok lo bang ke nangklem. Kalang lo. Lasi ilitum aphan la habit kedodam ketoi ke police atum si ketoi thuthu ke ante. Ajahak atum ke police pen chingvai-et si habit kedamdam ke ante. Lasi dak non prapjin pen comment do yo, Ronghang Nis pusi dak tok. Hemprek aphuthak Council Executive Committee pen resolution enponlo ma, mate Executive Committee pen cheparai repin pen Hemprek kehang choklo ma. Council pen Executive Committee pu do dak council along. Lasi hadak cheparai repin pen Hemprek hangdam phelote itum chok ma chokche pu asi nangkarju. Lake resolution ke ahok lo, en nangji, nangpo lake. Nangji lake, en nangji. Resolution en nangji seta resolution ke en ke en-olo. En-olo. La aphrang Congress ta en-olo le. Resolution abang lake a-file ta artha thupik pu ko a-resolution ta. Ingkep, ke. Ingkep. Ute jo resolution enlo ke. Wana lapu ya. A-file ta. Resign abang resign dedet ke. A-file abang rung thu ne rem pu ne. Kalang lo. Resolution ke en ko hadi. La la. Lasi ahok lo. Telangana along ta kelong keprap aret ke, latum state kelong keprap ke, ka-resign apot. Ka-resign apot. Wala Meghalaya ta lo. Meghalaya ta lo. Lake neli ke, neli po ke APHLC along Central Committee along a-member lo mati. Neli Longsodar Kathar ta Joint Secretary Action Council along ke hala ta. Nelitum ke chinidun lap lo. So alam abang ke meeting ta nelitum ha ingtan arjapdun phrong titi ke APHLC meeting kedo tha Shillong. Lasi lahei alam chini lap lo lake. Lalo, lasi akero paper pilo lasi resign lote lake longledetji pu alamthe masi ave lake. Athe 12 lakhs aphan si itum karjap pilo. 12 lakhs aphan jongsi bangphu, kopilo ma hadak lam kaningje abang ave pulo tangte ilitum reng un-edetji lake constitution si mo pen pulo, breakdown po lapen ladak abang ke bangphu jongsi avedet pulo tangte komatlo lam kaningje nang lasi labang re-election dothupo lapen ilitum abang ke ahok kachesong pulo tangte itum chundetji. Lalo. Lasi non abang ke itum adunthu abang ke asapso phurkimo alam ta itum chethanpon chomlonang. Lasi ladak penang an nelitum East Karbi Anglong nat kachini Thong Nokbe aputhak. Di, lapu na kachini abang ke asapso prekchot. Lasi ladak ketok ke lapu-an lo, Thong Nokbe akai ahut Chomang atum Karbi akhei aphan dengpi mate tovar kepan ahut hedi, halaso ahut kalakha atehang lapu ke pangthok dop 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 si armu kelakha pu. Lapu lo man ke nelitum East Naran ke. Lasi laso aputhak ko-an ahok lo sir. Atehang kepangthok pu alamthe. Atehang jongsi kepangthok lo pulote lake attempt to murder lo mati. Kalang halaso atehang ke pangthok lo, amek kadoji, amek kadoji. Lasi laso alam ahok ma lo. Lahelo la, akitap ta lahelo. Lake Harsing Ingti Kathar, Kathar Sarpo. Alangli si ketok abang. La Harsing Ingti Kathar. La ada akitap meng ke Thong Nokbe aphurkimo, Janta Recho. Waisong, Jeksai. Janta Recho pu nang dodun kok ke jadi. Janta Recho ke lake ha Chomang atum arecho lo ke. Ante matha damtha. Jongsi hala ilitum ke chethan than ke Dengpi atovar kepan ahut Karbi atum aphan ban ensi halatum aphan kam papeklemlo. Pu di. Tovar kepan along kam papeklemlo lebar. Amat ve ar lai pu hisap lo Chomang alam pen, isi hini kethom hakre isi ke vi pulo, khatvi pulo. Amat khatvi pu along kele, 11 pu along kele ke, Thong Nokbe atehang phochit amat Thong Nokbe, hala Chomang apolton atum aphan tumchik amat pithilap pu badi. Pithilap hangjang pu badi. Ai pithilaplo. Amat Karbi atum ke lahenlo bo ahoklo pusi kiti. Pithilaplo. Ante aphi alam abangke, la pithilaplo pu arjulonglo, amat Chomang arecho abangke aning arong-olo pu. Kopusi aning karong thulonglo, amethang apolton aphan pithilap le. Ilitum kaita arjuje laso alam. Anke aning arong-olo, amat Thong Nokbe aphan inghon thupiklo, amat ha Jantapur pondetsi, Chomang arecho, angphun kerai abang, a leader, a general si pinchongdetlo. Promotion si kebathu. Promotion ta ingtui thupik hangjang. Ingtui thupik hangjang. Lebar pen general. Isi alam hadak neli chini. Lasi jongsi apolton aphan pithilap di. Lasi pithilap aphi le kopusi murderer aphan le kopusi angphun kerai le bodyguard le. Oi. Laso oi. Nangli, nangli hedi, bisar alam nangli nopak ot rai le, neliphan nangpithiji pu. Bisar alam neli along he, do atum aphan nangpithi rui rui le. Amat neli ke oning phun ta nangrai tha pu neli ke pulo ke pupo. Lahenlo sir, yo, alam ke. Lasi Karbi atum pulo ke kroi laso alam. Di, kalang. Ang Chomang apolton aphan nangpithilaplo, tangte arecho abangke Thong Nokbe aphansi ning phun nangrai thu, lake ahok alam kopi ansi kilu si Karbi atum lake kroidun ronglo. Lake kali, lake alamthe abangke abinong abangke. La khatvi pu non anta dolang, haladak nanglitum damlote theklongpo, Khanduli le podokdok Umchera pen papardetlote, bang council pen ahem ta kimlo, ladak labangso along tokdet aphi, council pen ta kimlo, haladak harlong hini do, Chomang pen, Chomang apolton pen, a general pen Thong Nokbe kachingvai athai. Haladak ningkan esek, hala ningkan esek angbong batai si chingvai titi. Ladak khatvi pu ke, abinong ke khang khatvi pu. Amo, 11 amo pu. Kam keklem amo. Kepan. He, la tovar kepan amo, 11. Haladak ke khatvi pulo, khang khatvi pulo, khang pu ke amo pulo, khang khatvi pulo, damthu chotlote ako khat ar pu ta dolang non, anta khat ar pu ta dolang. Hala ke amo 12 pu abanglo. Pu abang amo kep pu ta dolo, amo sirkep pu ta dolo. Khatvi along, haladaksi meeting kedo do. Ningkan arjon pen. Hadaksi ok an chophrui titi, aning cheparong titi. Lapu. Non anta Thangthang achiklo pho lapen throk arni, Karbi arecho lapen pinpomar atum an hadak damsi, lapen Chomang a leader atum anta hangsi, hadak ok chophrui titi non anta lake dobomlo non anta. Kalang. Lasi lake, inte ison alam Karbi atum aphan ama atehang kapangthok pu ke lake pacho be alamlo. Chomang pen Karbi pachelang selet nang. Pachelang selet nang. Si, hala keche atum si lake laso atomo ke kapinchong. Athema keche, Chomang atum pen Karbi atum chelangpet si la autonomous state ta, autonomous district ta ilitum kelongdun. Kalang, Sixth Schedule. Athema Sixth Schedule ta Chomang atum si keselam. Ilitum lasi longdun loklo non, itum council le CEM, EM atum ketot phrong ta hala Chomang atum keselam apot. Lasi ako autonomous state ta hangdun thulo 1969 ningkan autonomous state ta ako hangrapet mat longloklo. Lasi la kapachelangpet pedetji, autonomous state ta kapachehang un-edetji aphansi la kapachelang selet akam keklem. Lasi la kapachelang selet pen ajok. Hala keche atum ke hai ta hai-idetlo. Athema laso kachelang selet pen ajoksi ilitum 1969 aningkan ilitum aphan autonomous nangpidet, autonomous state nangpidet ta ilitum varchorlo ke ante. Varchor, kalang. Yo. Non ta papevar nang pulo yo. Lasi laso ateng pulo tangte keche atum abidi kanglimlo lake. Kalang. Inglong aso atum, inglong akhei atum, korte munti mane jirpo don rap pu pachehok thekthedetji aphansi. Kalang. Lason atum mo ke kapahan chatap. Pahan chatap. Kalang. Lasi labang ke itum chini pame nangji, lasi ilitum phurkimo ta ingchap nangji, ilitum a-history chechini pame nangji, la non lom ke, kitap ketok ta lasi ilitum ingchap pon pame nangji. Lasi ketok thap ketok phru pen ajok mo khei tame lapuson kacharvo dokok ti. Lasi labang ke itum chini pame nangji. Lalo choro lo sar nangli lapuson kethan apot neli ta chinine abinong et ke, lasi Thong Nokbe le kopusi Chomang Recho angphun le kerai dam thurong ma. Thurong ma pu abang si neli kan ke. A Chomang Recho luthupik hangya. Lu seta pu-an neli ke ba, ako, ahoksi, Chomang atum ha pithilo pute, arecho aphan ta non angphun than-et pu le abinong ke. Et po. Seta itum arjulongle Chomang Recho aphun than tekangpet pu ke arjulongledet ke ante. Kalang lo. Lalo. Lasi lahai abang ke ilitum ingchap pame nangji, lasi phurkimo ilitum history ke, itum kangchap pame ke kenangsot lo, kali pulo tangte ilitum aphan here meme, lapusonsi nangplangdeji. Lalo lasi neli akiro pipar pilo nangli Thong Nokbe aphuthak lapu-an sose nangpaklar apor lapen non kevangjilang tame ala-an sose nangli nangpaklar pusi neli nangliphan tame choningrilo lapen nelitum tame nangcharlidunpo. Lasi non damthu philo nang. Labang ke pining ave ne nangliphan nangkethan kangtung ke lahenlo, non malom, ilitum angbong, ilitum ahomas mate ilitum a-community along tame lason nangplangbomlo lapen kechengsi nangkeplang abang ke haladak kematha thekser abangphulo, akehai Jonah Achumi, alangli ke Naga amonit. Lasi alangli hala Nagaland along kosonsi kacheplang ma, songjapo atum lapen kosonsi Naga akhei atum non at present non kedobom akai along koson, kopusonsi bidi kanglim pen latum aphan kebebohar ma, ke-utilize ma, laso aphuthak si nangliphan nangpathan aphan neli choningrilo. Ingraji alam pen ke lahenlo, to catch a wild pig pusi kipulo. Kosonsi habit aphak le kineppo. Lahelo laso, ya. Laso aphuthak nangliphan pathan toisa. Lake isi kenangsot lo, kenangsot neilo pusi neli chinidam. Lasi ilitum ahomas along tame lapuson plangbom pusi neli thekdamlo. Ngala to catch a wild pig pu dak ketok lapu helo, Naga monit si chetoklo, Naga atum aphan kachinghon ong apotsi ahok alam dak tokdetlo. Anke laso ketok pu ke Naga atum chot kalilo, Karbi atum pen ta chinglit thupik khangjanglo dak ante ya. Ladak kepu lapu helo, phakleng kinepji ke kopulo ma. Lasi atomo ta lata ale kedo atomo, thang ambe atomo kali, ale kedo atomo abang parable. Phakleng kinepji te pu. Elong habit angbong, thengthe bidam chomnon. Phakleng kedo malong. Anke phakleng atum nangchopo. Lapen ke nangcholote ako puthot arni ta ako bidam thu chomnon. Anke ako nangcholepo. Anke phak atum abe dopo vangverpo nangchoverpo. Anke nangchobomlote ihi anatthu parpongpetnon. Parpongpet seta la phak atum ke hala dak ako chodam thubomji lang. Seta ihi anatthu parpongpetlote latum dam un-edetpo kadi, dam un-e nang pupo jo. Tar mane, autonomy ta aveve nang pu abang lo jo. Free kali, free kalidet seta chot pu abang lo jo. Pinar pongpet to. Puthot arni aphi lote ako ihi anatthu ta parpongpetpo. Hini anatthu parpongpetlo, hini anatthu ke dam un-edetpo. Autonomy ingbo-etlo. Non LP school master appoint un-edetlo ke di. Seta choklang pulo jo. Choklang pulo. Hala phak atum asonlo. Lapen ke ako master roll anta appoint un-edetlo te di. Choklang pulo, la cholongbom anta choklo. Pulo la, hala phakleng asonlo. Anke non pu anatthu ta ingpai thupet na. So longthom anatthu ingpai-etpo. Seta aphak abang vangbom pu kecho si longnangji ke apok dokok ke. Ye lapu ye. Lasi vangpo. Amatsi chobompo. Amat chobompo, anke la cho-et, cholote ako nangbidun thu-opo, athengthe nangbidun thu-opo, ako aphak ahur nangchopo, amat hala pu ihi anatthu ta parpongpet, hi phli anatthu parpongpetpo, ining tok ta dam un-elo. Seta aphak, hala athengthe abang nangpichom bompo. Anke hala aphan nang apok si dokok, cholong an tame, ninghok le damdedet sitame, yo, itum autonomy avedet sitame, choklang, pule kechul si nang, kecholong si nangji, pu yo. Lason, lasi. Power chijor lap ta chok. Oh, power chijor lap ta chok. Autonomy hedi. Power, council a power chijor lap sita chok. Lapu le yo. Cholong le te choklo, gari akeme solai long te choklo, nesopo abang akehelo porhedun longle, school mesen porhedun long te choklo, nepiso abang pang-e pen, pulima, angnim kedo hedi. Oh, yeah. Kanempur apot chihi long pen juilo te choklo. Lapu la, lason lo lasi. Ladak, ilitum Karbi aphan le nangpu kali la. Naga atum aphan si nangpu sita Karbi atum pen chinglit-olo. Lasi here pu, here the pigs represents us, pu yo. Naga society today, to be precise. Ahok lo, pu. Chekrong nangtu, pu. La phak ke, la Naga atum ahomas lo, pu yo. Lapen ako pulo, the free corn represents money. Lapen hala thengthe ta chonamne pin pen kapecholong akejoi pidam ho titi ke lake poisa lo. Government atum si. Oi, poisa lo, government atum si vanbom titi lo, jerso jerso ke. Kado-i aphan kali lata. Hala ajahak atum aphan, hala bengchom atum aphan. Lapen ke incentives, mane luxurious things, pu yo, we have become accustomed to, and the fence represents the entrapment of our inflated egos, misplaced passions, vested interests, and the short-sighted enticements which has enslaved us from where we cannot get out. Itum aphan akejoi kejoi abostu nangpibomlo, luxury nangpibomlo, poisa nangpibomlo, lapen ason ason, ha hotel akeme ta nangdun longlo pulo. Nangkener longji aphan. Oi, ha Delhi ta dam tame pulo, London ta dam tame pulo, lake enticement pulo, anke la-an ta choklo pulo ya. Lasi lake, laso abang ke lake hala, la poisa nangkepibom laheihui helo lake, itum aphan, ili itum aphan ale kedo abang kalilo, labang ke entrapment pu lake. Pham. Itum aphan nangkekoklo. Nangkekoklo. Iya. Nangkekoklo. Pham ason he. Oh. Pham ason, nangkok krei le. Lasi kita athak kelang ke bhari, gari, red light pen di phuri longlo mene hedi. Seta abinong ke kok krei lo, ta atum aphan pu ya, dak ke pu. Lasi fence park cycle. Amat hala kado-i atum ta lake life ke lapu henlo ke komarli. Pu lason mathadetpo. Pu ya. Aphi pejo pejo abang e mathabompo. Anke itum ke hala la kelong nangji kopuson si lake akejoi cholongbom nangji ma lasi mathachotpo. Anke itum ke today every stakeholder in our Naga lapen Karbi society, yes, everyone. Dak ke pu. Inut kali nang matalo, nang ne kado matalo, pu ya. We carry resemblance of this parable, pu ya. Of the wild pig. Laso aphak leng atum asonlo itum ke, pu. Ladak ke pu. Lasi non ta Karbi atum ta, hala Naga atum chot kalilo, Karbi atum ta lasonlo. Lasi to pu-ik tha. Nepok do ke pulo ke. Nepok do ke. Nangpitik chokpo mo la an na pipedetji le government atum. Kalang ruling. Atheng thidat mo pipedetji ke la. Nang ruling class atum, ruling party along dun si abang. Yo hala gari ta chenam longlo. Chenam longlo. Ahem angno ita tovar ta chibui longlo. Nangtum ke pi apot dokli pule. Hala lake mo pen pubom athengthe he, hala phak aphan kepidam athengthe lo lake, lapu ya. Lasi lason pulo tangte itum ke Hemprek ke kelong ke lake heloving lo bosa. Lake long un-elo, ke bengchek la, lasi, lake ke Hemprek kelong abang ke lake aphi alam lo lake. La non kedotang apot ta bang ponthulap lo, non ke online pensi bang ha Delhi, Guwahati pen lo ne pen isi don ha pi pulo ke. Kebeng ke la halo kepachi pu ke. Oi. Mo ke last ke. Oi, la-anchot ta kali hala Servan kep ke itum bos apot pu ta chiklem haihedet lo ke non. Servan kep ke enri pusi keputhulo pu da council pen. Servan kep ke tok ta toktedet non, lason pen ke application ta nangpi nangnelo pusi keputhu pu ke. Non ke haihedet lo, Servan kep ke Karbi atum a-culture lo bo. Oh, culture ke Servan kep pensi kecheng. Non ke hala ta nangne puthukoklo. Lapu ya karbar haihedet lo. Athema la nangne pukoklo te, la kikoi, labang nangji pukoklo te hala thengthe levar chor ason cheplangdetpo he. Phak atum ta laso arpong ta tongphlin lapu ke timur dak le di. Lapu haihedetpo he. Laso aphak atum ta timur dak ta hai. Abinong aphak atum timur un-o ke di. Seta timur haihedetlo lapu yo. Non atum ta chedan haihedetlo. Lo do ke dak pu pu haihedetlo, pilo nang bengchek pu pu haihedetlo. Kalang. To choro lo. Lasi hala High Court pen itum jitini ke haidet apot anta. Lo ta selam haihedetlo. Lo ta selam haihedetlo. Bang keche atum aphan amen ta than haihedetlo. Kalang. Athema High Court pen haidetlo pulo itum alongsi kadokave ta nang arjap dunlo. Kalang. Lo pen ateng pen pulote. Kopisi phere nang hala masta ke phere nangkok ke lahelo. Hala mo pen ason thakthak si ingkai hetlo mati. Kalang le. To peningve apor dolo pusonsi, peningve talk show an Sixth Schedule ingdeng nerkep kep ra throksi abang ke itum aphansi kangtonlo lapen nanglitum comment nangpidun tame, nanglitum kachini ason, kachini ingtungduk pulo tangte, nelitum ta un-an nanglitum aphan kethan pachini aphansi bor-i ponpo, lasi comment nangpidun non inbox along, nanglitum kachini kangtung ason an, itum phurkimo alam punon, lapen constitution alam punon, un-an pen nelitum than pachini ponpo. Lasi choro lo peningve talk show an Sixth Schedule ingdeng nerkep kep ra throksi kechoklo lasi. Peningve nangkachetongdun, akehai Sir Rajen Timung, nangliphan ta studio along kevang apot choro lo lapen akehai Sir J I Kathar, nangli kaiketa nelitum along do lapen apor nangpidunpo nelitum aphan lam klar, la phurkimo alam pen chenglo, lapen constitution non, lapen non kedobom itum a-society along kosonsi kecheplang bom ma lahai aputhak nangli lam klar pi apot akero pi parpilo. Lasi peningve talk show an Sixth Schedule abang ke itum aphansi kangtonlo, kadokave aphan nangkelangdun atum akorte lapen ingjir aphan tame choro lo. Lapen nelitum penap ningve ta dothuji, lasi penang nelitum share iknon, chethan iknang, lapen ilitum arnisi ke labangso mo pen neli nangpaklang labangso picture along neli nanglitum aphan nangpaklang ateng pulo tangte democracy mate itum rat ajakong jongsi ilitum chini pen thek pulo tangte mo arnisi ilitum ta jakong longvekji lapen ilitum ahokpet keklem atum ke ilitum along arnam tame itum along chedodunji lapen hai unji. Lasi nanglitum aphan peningve lapu-an si ingthan chotlo, neli Samson Teron, lasi peningve nanglitum kadokave aphan tame ajo keme, lasi lapu-an si itum kangtonlo. Kardom. Kardom. Kardom.